kuti anaena maliza skulu kapena apeza mapoints abwino apeza mwayi kuti akapitize skulu yake kapena maphunziro yake kunja komano munthu ameneyo amakhala kuti sapita chifukwa choti palibe travel document imene amupasa kuti akatuluke mdziko lino. Polankhulapo pa nkhani omwe amayang'anira mgwirizano wa amayi pa msasa wa Dzaleka apempha boma kuti liganizire zofewetsa mfundo zina zomwe zimaletsa anthu othawa kwawo kuchita zinthu zina. Zimene anatiletsa kuti tizipanga asankhepo zomwe angaone kuti anthu atikatsegulira mwina kuti achinyamata wa anthu amukampa zipeza njira zoti mwina zipanga mabizinesi awo. Ndipo bungwe lomenyera ufulu wa anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana la Inua Advocacy lati boma liyeneranso kuunika nkhani zokhudza chilolezo cha anthu othawa kwawo, pomwe ati zaka zitatu zadutsa tsopano komiti yomwe imaunika za izi isanakumane ndipo anthu ambiri akudikira. Padusa zaka zingapo komiti yomwe imayang'ana maissues amene awo isanakumane nde ife monga bungwe komanso mmene nanenera muja poti ndife membala wa Civil Society Coalition ya Migration tikupitirizabe kupanga advocate kuti zinthu ngati zimene zozo zisinthe kuti mwina ngati kuli kukumana anthu akumane. Nduna yona za mdziko apita mukhitho ati undunawo ulikale mkati mokoza zoti akhazikitse komiti yatsopano yomwe imaunika zina zokhudza anthu othawa kwawo. Ndunayi yatinso masiku akudzawa bungwe la Law Commission likhala likubweretsa ndondomeko za malamulo oyang'anira anthu othawa kwawo zomwe ati zithandizanso kupeza thandizo la ndalama zothandiza anthuwa komanso momwe azikhalira mdziko muno. Pamene ndikuyankhula pano tinalemba kale chikalata kwa president a dziko lino amene ali appointing authority kuti atapikira komiti imeneyi kuti akayika ikhale pansi ikumane yang'ane mabacklog ma applications amenewa komanso pali zambiri zimene komiti imeneyi yakuchita kuunikira nkhani ya malamulo oyendesa marefugees kuti onenso kuti zikutani. So ndingakutsimikizireni kuti posera pompano tikhala ndithu apresident athu akapasa mayina amene tikhala ndi komiti imeneyi ndipo nthawi yomweyo ikakumana kuti yambe kumva ma applications amene anzathu amarefugees akhala kupereka. Malinga ndi unduna oona za mdziko, dziko la Malawi likusunga anthu othawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana pafupifupi 60,000. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Mugone nkhanizi kuchokera kuno ku MPC tiyentonenso mitu yake. Anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe wa chinyengo. Nduna zakale a Richard Chimwendo Banda komanso a Vitumbiko Mumba agona mchitokosi cha apolisi. Timu ya mpira wamanja ya dziko lino ya Malawi Queens ikumana ndi timu ya Uganda mu ndime yakaphera choka lero. Popitiriza nkhanizi apolisi amanga mlembi wa chipani cha Malawi Congress a Richard Chimwendo Banda komanso yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi pa chisankho cha pa 16 September chaka chino a Vitumbiko Mumba. A Chimwendo Banda akuasunga ku polisi ya Kanengo pamene a Vitumbiko Mumba ali ku polisi ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Mneneri wa polisi a Layo Chimtembo wakana kufotokoza chifukwa chimene awamangira awiriwa. Iwo ati ofesi yawo itulutsa chikalata chofotokoza chimene awamangira anthuwa akamaliza kuwafunsa mafunso a Chimwendo Banda komanso a Mumba. Konsolo ya boma la Rumpi yakhazikitsa ndondomeko ya ndalama zokwana 50 billion kwacha yothandiza kukweza ntchito za madzi aukhondo komanso za ukhondo mbomali ndi madera ena ozungulira. Ndondomekoyi ayikhazikitsa ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la African Development Bank. Poyankhula atakhazikitsa ndondomekoyi mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za malimidwe mthirira ndi chitukuko cha madzi a Alik Kaumba wati ndipofunika kuti konsoloyi ilimbikitse maubale ake ndi mabungwe amene angathandizire kuti ikwaniritse masomphenya ake. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe kafukufuku akusonyeza kuti anthu 68 mwa anthu 100 aliwonse ali ndi mwayi wopeza madzi aukhondo komanso 11 mwa anthu 100 aliwonse amagwiritsa ntchito zimbudzi zabwino mbomali
khonsolo ya mboma la Lumphi yakhazikitsa ndondomeko yomwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito za madzi ndi ukhondo mbomali ndi madera ena ozungulira. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsoloyi a Frank Mfune ati alimbikitsa ntchitoyi mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana mbomali. Taika ndondomeko zosiyanasiyana kuyambirira nkhani ya madzi kufuna kuti tionetsetse kuti madera aliwonse madera athu ambiri akhale ndi madzi amikopi. Tikufuna tichoke kwambiri ku nkhani ya mijigo kwambiri tikhale ndi madzi amikopi kuti aliyense azitha kupanga maneji madzi amikopi bwino. Ntchito iyi tinayiyamba ndipo tili ndi maprojekts amene akuluakulu angapo omwe akutithandiza kuti abweretse madzi amikopi. Komano tasabe ndi madera ena amene atafikirebe nkhani ya madzi amikopi. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna za malimidwe, nthirira ndi chitukuko cha madzi a Ali Kaumba omwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu ati ndondomekoyi ikugwirizana ndi masomphenya a chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063 komanso mfundo za chitukuko chokhazikika za pa dziko lonse lapansi. Tikamafika ku chaka cha 2030 Lumphi kuno tikhale titafika nkhani ya madzi tafikira aliyense komanso nkhani ya za ukhondo tikuyeneranso kuti tifikirenso anthu ambiri kuposa theka la anthu amene ali kuno. Chimene chikufunika ndichonena kuti ndondomeko imene takhazikitsayo tiyafikire adindo, tiyafikire onse amene amatengapo mbali. Yemwe anayimira bungwe la Water Aid pa mwambowu a Chandiwira Chisi ayamikira khonsoloyi kamba kukhazikitsa ndondomekoyi ndipo ati ichi ndi chiyambi chothetsa mavuto omwe anthu amakumana nawo pa nkhani za madzi ndi ukhondo. Munthu sungapange set aside ndrama pa chinthu chimene sunapange plan sunalingalire. Nde malingaliro nchiyambi chakufuna kuika makobiri pa ntchito ngati chifukwa chimenecho tikuyamikira kwambiri azatha kuboma la Lumphi. Kusowa kwa madzi a ukhondo komanso zimbudzi ndi gwero la matenda otsekula m'mimba monga kolera komanso kunyenchera makamaka pakati pa ana omwe sanakwanitse zaka zisanu zakubadwa. Chimwemwe Milulu, MBC Lumphi. Ena mwa manja amene ndi ovutikitsitsa m'midzi ya Pensulo ndi Kaliati m'dera la mfumu yayikulu Nkhulambe ku Phalombe tsopano ali ndi kuthekera kuopeza zina mwa zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Izi ndikamba kaluso monga lokoza njinga, mafoni komanso kuchita mabizinesi osiyanasiyana zimene aphunzira kudzera ku bungwe la Action Aid. James Kajepa ayini nkhani yonse. Uyu ndi Cynthia Makhera yemwe ndi wa zaka 22 mudzi mwa Kaliati dera la mfumu yayikulu Nkhulambe m'boma la Phalombe. Iye anatenga pathupi pomwe anali kusakasaka thandizo losamalira iye mwini komanso agogo wake. Izi iye akuti zidamuchititsa kukhala msikana opanda chiyembekezo pa moyo wake. Koma pano iye akusimba lokoma ndi luso lomwe waphunzira kudzera ku bungwe la Action Aid. Mina manditenga Action Aid kudzera ku ufulu wathu ndinalibe chochita china chilichonse. Komano panopa ndimazithandizira kudzera mu Action Aid chifukwa mu Action Aid ndinapezamo phindu limene panopa ndinaphunzira kukonza njinga za moto. Ndimazithandizira kuchina chilichonse ndimapeza ndalama kudzera mu kukonza njinga za moto zimenezi. Kupatulapo Cynthia, amayi komanso abambo m'magulu osiyanasiyana monga achigwirizano Nkhulambe AGYW komanso Kofa nawo akusimba lokoma. Chiwanda ngopeza katika chombo cha HIV ndimaona ngati ndamwalira. Koma Action Aid itandilimbikitsa ku maphunziro osiyanasiyana zapangisa kuti namba kukhala ndi moyo wozidalira. Komanso achita zinthu zochuluka kwambiri chifukwa anakwanisa kuphunzitsa alezi komanso kuwangongoza kandalama kupereka ndalama kuti gazi athandiza kuchoka pamene panapereka timbuzi timene angati ife alezi timakwanisa kupasirana kuti ikayika kupasira wina. Nthawi imeneyo ndinali munthu osowa chochita timangosaka mbewa kumudzi koma panopa itangobwera Action Aid kuzandipeza kuthandizo kuzachoka ku ufulu wathu ndi thandizo lochoka ku Action Aid nasintha moyo wanga chifukwa choti panopa ndikutha kuzimira pa ndekha kukoza mafoni kulipira ana anga skulu panopa so chokudya pakhomo siku cha siku chokumatha kumatheka. Nthawi yambuyomu sindimatha kuzimira pa ndekha komano panopa ndikutha kumazimira pa ndekha sinikudayaso munthu kuti andithandizire ndimazithandiza ndekha kuzinthu zina zonse zimene ngafune pa moyo wanga wa siku ndi siku. Azimayi tinalibe kuthekera, tinalibe ulamuliro woziyimira patokha komanso timangolima chisawawa. Action Aid inabwera ndi kutiphunzitsa ifeyo azimayi kuti ifeyo tili ndi kuthekera kuchita zinthu even osali pa banja. Tili pa banja koma tili ndi kuthekera komanso ndife afulu.
Reverend Towera Masiku ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Action Aid. So 22 years takhala kukhala nawo magulu osiyana-siyana, takhala tikumangirizana magulu osiyana-siyana, and pakali panopo kuyang'ana kuti tafika mpaka na kupanga school block iyi imene mutakhale anthu 100 amene aziphunzira mmene momwe. Ulendo wathu kwa ife Action Aid ndifokhutira kwambiri. Mwachitsanzo, gulu la amayi achigwirizano lakwanitsa kumanga chipinda chophunzirira pa sukulu ya Nkhulambe CDSS pogwiritsa ntchito phindu lomwe akhala akupeza kudzera mu business zawo. Mkulu wa maphunziro ku Shire Highlands Education Division Everine Mjima akuyankhula motere pa zomwe gululi lachita. Ndi zamphamvu kwambiri zooneka ndi maso, makamaka taona maluso amene timaona azimayi aja akudziwa za malimidwe, ena aja akupanga masopo, akupanga ma herbs amene akuthandiziraso. Mu nthawi yomwe bungwe la Action Aid lakhala likugwira ntchito zake kuderali, mwazina lakwanisanso kubwezeretsa amayi achichepere okwana 353 ku sukulu kukapitiriza maphunziro awo. James Kachipa, MBC, Palombe. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens yafika ndime ya matimu anayi mu mpikisano wa Africa Netball Cup umene ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Malawi yafika ndimeyi itagonjetsa timu ya Tanzania ndi zigoli 55 kwa 34. Zateremo Malawi ikumana ndi timu ya Uganda imene yathera pamwamba mu gulu lina la mpikisanowu, pamene timu ya Zimbabwe ikumana ndi South Africa mu masemifinal. Mphunzitsi wa timu ya Queens ndi Apis Kalua ndipo wati akonza zolakwika zimene anaziona pa masewero amene anali nawo dzulo asanakumane ndi timu ya Uganda. Masewero ayenda bwino, tinayamba bwino, koma kenako tinabwereranso zosataya. Mukhoza kuona kuti majini yomwe tinaitenga first quarter mmene tinaitengera tinali consistency ngati bwezi zikuchitika. Ana wasewera bwino, koma pali zina ndi zina zimene bedileneka kuti tikhoze kutengera game ya Uganda, kutengera mipira imene tinaita ya ija. Uganda imatha kusunga mpira, kutaya mpira yochija pa game ngati yomwe tibwera ya Uganda zikhozokhazo livutirapo. Ndeni kuyeneka tikhoze zimene zikuti zichitikire bwino. Nde nthawi muli nayo yochepa mukuona kuti mina zimene zitheka kuti pamene Amalawi mmene akubwerera ku masewera amenewa adzalandira chimwemwe ngamasewera ndi Uganda. Angoyeneka kuzalandira chimwemwe, zokhozazo ndeti makhoza sinanga mama walipira training game ndi masana, ndiye kuti tingoyeneka tikakhale basi tikaone kuti wati ma-mistakes amene tikhala naonda ngati, koma chosangalatsa ndi chokuti game ina iliyonse tikumapangapo improve kena kake. Pana pati kungotsalira pang'ono in terms of patience, akangokhala kuti akudekha nawo mpira nkhani yonse ndiyabwino. Pakadali pano timu ya Kings yatuluka mu mpikisano kutsatira kugonja ndi Kenya 39 kwa 35. Ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, tisanasiyane na insomito yake. Anthu amene akulandira komanso kugawa thandizo la chakudya kuchokera ku boma awachenjeza kuti apewe mchitidwe wa chinyengo. Nduna zakale a Richard Chimwendo Banda komanso a Vitumbiko Mumba agona mchitokosi cha polisi. Timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Malawi Queens ikumana ndi timu ya Uganda mu ndime yakaphera choka lero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, tikufunirani tsiku lopambana makoma nonse. Bwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo madera ambiri a dziko lino, koma mvula ya mabingu ikuyembekezerekanso madera ena a dziko lino. Kotero musawoloke madzi amene akusefukira. Izi zili chonchi kamba kampweya usakhazikika umene ukufika mu dziko lathu lino. Kotero kuti mmauno tiyembekezere nyengo ya mvula ya mabingu madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi, chigawo chapakati komanso